Parte 2 del video. Fíjate que recién acabo de apagar la hornalla, ahora fácil 30 segundos y sigue hirviendo. Esto es lo que hablaba del calor residual. Sigue hirviendo. Vos apagás la hornalla del fuego convencional y para de hervir enseguida. Fíjate cuánto sigue hirviendo. Mirá, está parada. Recién ahí está empezando a dejar de hervir. Pero mirá, sigue. Otra cuestión que me olvidé de comentar en el video anterior es que estos indicadores, por más que esta hornalla esté apagada, indican peligro de calor. Entonces, cuando vos lo apagues, va a quedar prendida esta luz indicadora de que te puedes quemar durante fácil 20-25 minutos.